Вӗсемшӗн малашне пур ҫул та уҫӑ. Патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн Шупашкарти филиалӗнчен паян ҫырала яхӑн студент вӗренсе тухрӗ. Яш-кӗрӗме республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Тинех пӑлхануллӑ экзаменсем хыҫра юлнӑ. Ир-ирех лекцисене те васкамалла мар. Халӗ вара ӗнерхи студентсемшӗн пурнӑҫра ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Малалла вӗренме е ӗҫлеме вырнаҫмалла. Ҫулсерен патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн Шупашкарти филиалӗнчен вӗренсе тухакансен 70 проценчӗ патшалӑх тытӑмне ӗҫлеме каять. Нумайӑшӗ аслӑ шкулта вӗреннӗ май тӳрех иккӗмӗш пӗлӳ илнӗ. Яшсемпе хӗрсем куҫаруҫӑ ӗҫне те ӑша хывнӑ, ют чӗлхесемпе калаҫма вӗреннӗ. Паян только вырӑс чӗлхине кӑна мар, госслужбӑра ӗҫлеме акӑлчан чӗлхине, нимӗҫ чӗлхине, пирӗн глава республики калан пек корейский язык та пӗлмелле. Китайцсемпе те пирӗн республикӑра питӗ ҫын пек ҫывӑх хутшӑнаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксене аслӑ шкултан вӗренсе тухнине ӗнентерекен диплом парса чысларӗ. Патшалӑх тытӑмӗ ӑста кадрсене кӗтнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Родион Архипов, Сергей Адушкин.